Bizi beri bölümlerine hoş geldiniz. Dostlar biz bugün emoji arkalı kult деген мультфильмдерді табатын боламыз. Ана үшін бізге қазір эмоджилар жасырады. Біз сол эмоджиларды 10 секундтың ішінде тауып үлгеріміз керек. Егер қызықты болса лайк басуды, подписаться етуді ұмытпаңыздар. Олай болса кеттік. Головоломка. Точно! Yes! Өткен ана жерде, өткен ол жерде жындан тұрған, құс келіп тұрған, құрқып тұрған, ежен аяқты қыз болды. Жындан тұрған головоломкалар болды, ежен аяқты головоломкалар қызды ұпырып жетті. Біз сосын оны кеше қабылдаймыз. Келесі. Ата. Вверх. Вверх. Точно! Ана жерде екен шарлар, үйіне шарлар түседі да, сон ұшып кетеді. Иә. Ол бала болады, который атаны бесит етеді. И оны сабаққа салады. Иә! Бірден ол. Немо! В поисках Немо! Мен айтқым келеді, бірақ сен ұқпай сезім ба? Yes. Мен бұны кеше ғана көрдім, точно. Зошка! Да, Зошка. Екі де. Екі. Джунгли! Джунгли! Мен бұл Так, көрейін. Я вроде апала. Тыйым бар, ол всегда орехын ұстаймай жүрді. Иә. Так. Королева. Королев. Принцесса. Жоқ, королева. Гүл. Жоқ. Андай бір чудовище и принцесса. Принцесса и чудовище. Красавица и чудовище. Я. А я сонда арстан қателеп тұр ба? Капец. Так. Кунг-фу панда. Себебі, себебі ана жерде қылыш тұр, еще китайцы тұр. Винни-Пух. Я тебя не угадала, прикинь. Винни-Пух, как ты раз А у меня был Винни. Красавица и семь гномов. Красавица и семь гномов. Өйткен анау алмада отразится екен. Сосын оны гномдар құтқарады. Спанч Боб. Точно. Ана же ананас оның үйі, ана губка Боб, ана бургерсі. Да, есть. А,
Кені, ана, улюбушка, бедні. Корги. Я. Корги. Она королевский, королевская собака. Леди. Вообще, баска, да? А, влияя. Куда попадай? Мембер тетни. Я. Достарусумен біздің видеомыз аяқталды. Маған өте қызықты болды. Мен ойымша мен жеңді. Арғын қарағанда себебі менде 9 балл болды. Жоқ, 5. 9 балл. Ал арғында... Короче, менде. Менде 5 балл. Менде әйтеуір көп болды, бірақ білмеймін еше болды. Достар, сіздер де өздеріңізді. Я. Дисней. Тексеріп көрдіңіздер өздеріңізді. Көрейік кімді қалып жеңеміз әлде сіздер жеңіздер. Достар, сіздер барлығын тапсаңыздар. Көрейіңіздер жатыңыздар. Ал егер жартысын тапсаңыздар, онында минус болды яғни. Егер видеомыз ұнаса, лайк басып, подписация етіп, комментарий жазып, колокольчик басуды ұмытпаңыздар. Олай болса, қош сау болыңыздар!